Protivisajlan lenge. Angla tumende si pana jekh video kova muthavela vaš standardimi romani čhib, thaj amen teljara panda jekhe siklipa, adive si o dešto sikljovipe. Te džanerav tumenge so ano javer video kola amen kergjem, kola si ko YouTube, si vaš romani kultura, vaš romani historija, thaj vaš romani čhib. Akala si nakhavde ano 36 čhiba, thaj sako šaj te dikhel, thaj te sikljol vaš romani kultura, historija thaj čhib. Numa i odola kola na džanena romani čhib, vaš olenge si kerde 10 video, vaš te sikljon i romani čhib, kotar teljaripe. Odova muthavela so kotar abeceda thaj javer ađahar nakha angli. Akana amen te nakha amare sikljovipa, thaj te muthava tumenge so tumen, kola mangena te džanen vaš romani čhib thaj romani kultura, mangla pe te keren subscribe amaro video, thaj share, a napal te putaren vi o erzi kova muthavela so amen kana kera nevo video odova avela ka tumende. Ma bistar, kera akava so dikhe, te mangljan te phiko e romanipaske. Adisuni tema si sikljova standardimi romani čhib, dešto sikljovipe, vakara vaš adverbium, vaš paškernavna. Sa akala džanipe, pale te muthava tumenge so lelem kotari pustik O Roma thaj i romani čhib, akaja si pustik koja si kvaš romane, kvaš anglikane, 500 riga si romane, 500 riga si anglikane, amen da o sikljovipe kotar romani čhib, numa i odola kola mangena te sikljon vi kotar anglikane čhib, šaj te kinen i pustik manda. Akana džaja angle sikavipa. Adverbium, paškernavna. Kana muthavel pe jekh ovipe, buti, butvar vaš te haljol pe, pošukar džangljarjola e ovipasko than, ovipaski samaj, ovipaski čhan thaj javer detalja. Numaj, te na manglem, te na muthavdile asavke detalja, ede avar o šunotne, bi pherdo informacijengo, naj haljona šukar thaj o vakarutno, avla ki situacija vaš te pučljol maškar javer, kote, kana thaj javer. Vaš te muthavel po but detalja vaš lipardo ovipe. Akale pučipenge šaj o vakarutne te irinen, te del harno dževapi sar eča, upre, palal, adive, točka, tahara, thaj javer kola muthavena po paše o ovipe. Napurmendone alava kola denjona maj but e verbenge, vaš te informinen, semno keren po paše e butjako than, i samaj, i čhan, o sebepi, ko baripe thaj javer, akharjona paškernavna, adverbumja. O alav adverbium avela kotar latinikani čhib adverbo, kolako džanipe si vaš verbumi, verbumeske. O adverbiumja vaš te denjon vi adjektivenge, navnenge, thaj vaš te muthaven po paše e verbumeski buti. Kotar funkcija o adverbiumja ulavjona ano šov grupe: than, čhan, samaj, sebepi, resin, vaj ciljo, ko baripe, thaj vaj kvaliteti. Paškernavna adverbiumja kola muthavena i čhan. Akala paškernavna dena iripe, dževapi e pučipaske sar. Olenda disave si šukar, našukar, lače, nalače, šuko, melalo, agehar, bešindoj, pašlindoj, lugindoj, jekhata, polok, kovlipaja, zoreja, rovindoj, hasandoj, thaj javer. Dujto, paškernavne kola muthavena o than, thanutne paškernavne. Akala paškernavne dena iripe, dževapi e pučipaske kote, kotar, kaj. Olenda si disave si anglal, palal, upre, tele, akate, odote, okote, paše, dur, akatar, odotar, okotar, sakaj, dži ote, thaj javer. Kote, akate, odote, okote, ote, thaj javer. Kotar, akatar, odotar, okotar, thaj javer. Kaj, upre, tele, anglal, palal, paše, dur, sakaj, thaj javer. Disave paškernavne vaš te haljon pe pošukar, šaj te muthavjon vi agehar. Paše vakarutneske, akate, akaring, akatar. Muthavela so si paše e dženeske kova vakarela. Paše vakardutneske, odote, odotar, muthavjola so po paše e dženeske koleske vakarjola. Podur e soldujenda, okote, okotar, muthavla so si podur e solduj dženenda. Trin. Paškernavne kola mothavena i samaj. Akala paškernavne dena iripe dževapi e pučipaske: kana, kanata, dži kana. Kana: adive, tahara, olavri, idž, taharako, akana, persi, aberš, džiberše, sakana, pašeste, thaj javer. Kanata: adivesta, idžesta, taharasta, olavresta, persesta, aberšesta, thaj javer. Dži kana: dži adive, dži tahara, dži akana, dži autno berš, dži džiberše. Štar. Paškernavne kola mothavena o sebepi. Akala paškernavne dena dževapi e pučipaske: soske, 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 odoleske. Pandž. Paškernavne kola mothavena o kobaripe. Akala paškernavne dena dževapi e pučipaske: kobar. Olenda disave si: aboka, hari, pohari, pobut, but, reslo, panda, sa, kvaš, dujvar, trinvar, thaj javer. Akate si semno te džanel so o adjektivune paškernavna nikona vi kotar olengo učipe ka olen akhara komparacija. Thaj olengi komparacija ovela agjaar sar ovela o komparativ thaj superlativ ko adjektivja, sar misal baro, pobaro, maj baro, učo, poučo, maj učo, but, pobut, maj but, thaj javer. Prepozicija, anglo alava. O napurmundune alava, kola vastinena vaš te mothaven maškar alavune phandipe, relacije, ane vakarin akharjona prepozicije. O alav prepozicija avela kotar latinigane čhib praeposition, thaj olako džanipe si te thove angle, anglal. O prepozicije maj but avena anglo navna, vaj navutne sarnavna, kola arakhljona ano anavkerdo kasusi, numaj šaj te aven vi anglo vaj, palo, javer biumlavde alava, adjektivja, adjektivune sarnavna, ginde, thaj javer. O prepozicije therna si olen influenca e alaveske kasuseske anglo kova arakhljona. Kotar prepozicijenge mothavipe, ol purminena e alavengo kasusi kote mothavena poro phandipe e vaj relacija e javer alavenca ani vakarin. O prepozicije šaj te oven but čhane, te lipara disaven. Thanutne prepozicije mothavena poro phandipe e thaneja, o džukhol phandlo palo kher. Samajune prepozicije mothavena po phandipe relacija e samaj, haljum maškar divuno habe. Sebepune prepozicije kola mothavena po phandipe e sebepeja, naj vakarela andar dukha. Krejasime prepozicije kola krejasinena po phandipe maškar alava, po luge e čhavesta, po gudlo e avginata. Čhanutne prepozicije kola mothavena o phandipe kotar čhan, bara lošaja drabarja o lil. Jekhutnipaski prepozicije kola mothavena po phandipe e jekhutnipaha, grupaha, o Džoni sarenenca arakhla pe. Maj šunde vastime prepozicije si e pi romani čhib si akala: ani, ano, andar, andre, avri, anglal, bi, dži, akaring, kaj, akatar, ko, ki, mamuj, maškar, napal, palal, popale, paše, pi, po, pe, upral, pordo, tele, telal, trujal, upra, vaš, thaj javer. Phandina, konjukcije. O konjukcije si napurmundune alava, kola phandena o alava alavenge grupe, vaj vakarina kola kotar olengo mothavipe therena phandipe maškar peste. O alav konjukcija avela kotar latinikani čhib conjunction, phandina, koja nikjola kotar alav conjugare, kolako džanipe si phandela. O romano alav phandina ka vastina ko amaro hramipe. O phandina korkore na džangerena niso, numaj kana arakhljona maškar alava vaj vakarina, ede avar dikhjola olengo sar phandipe, kova kerela maškar alava vaj vakarina. O phandina si pumuškarde alava kola pumuškarena vaš te haljol pe sahipaja o gandipe, mothavipe, kova phandola maškar duj alava vaj vakarina. O phandipe šaj te ulavjon ano po duj grupe. Čačune biumlavde phandina, thaj načačune umlavde phandina. O phandina kola therena numaj phandipaski funkcija maškar alava vaj vakarina, akharjona čačune biumlavde phandina. Thaj disavo lenda si kerde numaj jekhe alavesta. O phandina ani akaja grupa phandena duj jekhe jekh vakarin. Agjaar so akala vakarina vi te ačhon korkore, therena poro haljovipa. Ko duj, o phandina šaj te oven vi kotor javer alavenge grupe sar paškrenavne, prepozicija thaj partikule. Asavske phandina si umlavde javer alavenda thaj akhariona načačhune umlavde phandina. O phandina ani akaja grupa phandena asavke vakarina, agjaar so i dujti vakarin si umlavdi e jekhte vakarinata vaš te haljol pe o džanipe. Te sine so akala vakarina ulaviona, i dujti vakarin kotar olako phandipe e anglune vakarinata našti haljola pe vaj našalela poro haljovipe. O phandina kotar olengo haljovipe thaj e funkcie šaj te oven. Ko jekh, phandune phandina. Kopulativune phandina. Akala phandina nane but. Amen lelem numaj o phandina thaj hem pale, soske odola javer kola ripariona nane romane alava. Akala phandina si phandina kola phandena duj alava, alavenge grupe vaj vakarina, sar misal, o džukol thaj o mas. Me hem tu. Ano akava misal lelem, lela pe vi i phandin thaj, numaj amen lelem i phandin hem, vaš te ovol amen soske ano disave dialektia na ripariola but i phandin thaj. Barvaleske čhavenge amala thaj čoroleske čhavenge amala khelena futbali. Muklilen pali so khere akana. Butvar te na hraminjol i phandin thaj vaj hem maškar alava, sar phandina vastiona vi i koma, koja therela phandipaski funkcija, sar misal o dad, oleski romni, thaj o čhavo, akate e koma muthavela pana jekh thaj. Ulavne phandina, disjunktivne phandina. Akala phandina khuvena maškar alava kola ulaviona jekh javresta, asavke phandina si vaj, ja. Misal, aven kamande vaj arakhen pe ko hoteli. Me anava e čhaja vaj av tu korkori le ola. Vakarium adive oleske ja mande, kandija ja nane javer drom. Mamujune phandina, adversativune phandina. Akala phandina khuvena maškar alava, alavone grupa vaj maškar vakarna, thaj muthavena o mamujipe odoleske so vakardilo angle. Akala phandina si numaj, ama, sar, misal. Adive phande so ka avel tatipe numaj me mahrosaljum šulesta. Adžukarjum jekhe čhave, ama i čhaj. Adžukarjum jekhe čhave, ama čhaj ali. Ekskluzivune čhinadone phandinja. Akala phandina khuvena maškar alava, alavenge grupe vaj vakarna kote muthavena o ekskluziviteti bizo ovipe. Akala phandina si salte, numaj, ko misal. Sare sine thule, salte o džimi sine sano. Sako dive nakhava ani buti, numaj kurkoske bešav khere. Pandž. Phandipnune phandina, konkluzivune phandina. Akala phandina thovjona edejavar kana mangla pe diso te phandljol, te denjol jekh konkluza. Akala phandina si sa ano sa, palo sa, uzal akava, uzal akaja, uzal odova, uzal odova, sar misal. Amen but cidiem ano droma, uzal odova, amen siem panda dživde. Theriem vi šukar, vi našukar arlipe, sa ano sa, ačhilem amare prende. Marja tut, košla tut, paldinja tut, palo sa, pale kamela. Palo kamele. Vaše čhaj so kamela pale e muše. Vaktune, temporalune phandina. Akala phandina phandena o alav, alavenge grupe vaj vakarina e vakteja. Asavke phandina si kana, kanata, džik, sar, misal. But berša kere buti kana kale to ašlipe. Mo krlo dukhal kanata čingarav tut. Beš hari džik uravava e čhave. Finalune phandina. Akala phandina thovjona edejavar kana mangla pe te muthavjol o finalipe. Asavke phandina si te, sar, misal. Ka muthavav oleske te alo. Vakar oleske te avol. Phen oleske te anol maro. Deklarativune phandina. Akala phandina si phandina kola deklarišinena o ovipja maškar alava, alavenge grupa vaj vakarina. Akala phandina si kana, sar, kaj, kotar sar misal. Ka bi kinav mas kana lava o masek. Ka kinav mas kana lava o masek, jertinen. But Roma irasale pe kherende sar ačhili i mareba. Me na džanjum kaj sian akate. Muthavja mange kotar avela o pani. Inja, kreacione relativione phandina. Akala phandina si phandina kola muthavena o relativipe. Odova so kreacionela javer disova, asavke phandina si kova, savo, savi, save, so. Misal, o Hitler sine dženo kova na manglaj e Romen, thaj e Jevrejen. Adive drabargjum jekh šukar pustik, savi dži adive na si maj drabardoj. O Roma si cidimo them save na arakhlola javer ano sumnal. Ha odoja marikli so kerja mi daj. Čhanutne phandina. Čhanutne phandina si asavke phandina kola phandena i ovipaski čhan maškar alava, alavenge grupe vaj vakarina. Asavke phandina si sar so, kobar, so, misal. O bijav agorisalo sar so planerisalo. Putarja o telefoni kobar so nikisti oleski lindra. 11, sebepune, kauzalune phandina. Akala phandina si phandina kola khuvena maškar alava, alavenge grupe, vakarina thaj muthavna o sebepi. Asavke phandina si soske, odoleske so, misala. Maha khonjalo soske there učo rat. Ušti sov akana, odoleske so ka ušte rano. Ačhilem maškaro drom e vrdaja, odoleske so na therjem benzini. 12, šartune, kondicionalune phandina. Asavke phandina khuvena maškar alava, alavenge grupe vaj vakarina, thaj muthavena o šarti e ovipasko. Asavke phandina si te, misal. O kher na perlaj te ov laj kerdo zoralo materialesta. Na prandinjolaj dujto var te therlaj jekh čhavo anguna romnjaha. 13. Konsekutivune phandina. Akala phandina phandena o alava, alavenge grupe vaj vakarina, thaj muthavena o ovipaski konsekvenca. Asavke phandina si agjaar so, ajeka so, misala. O rašaja vakarda na našukar vaš Roma, agjaar so o Roma akhardile došalo them. Pelo upral thaj phaglja po pro, ajaka so akana langavol. Muklarde konsensivune phandina. Akala phandina si phandina kola phandena o alava, alavenge grupe vaj vakarina, thaj muthavena o muklaripe ko ovipe. Asavke phandina si vi te, tate so, misal. Amen na nakha khere vi te denja brišin. Hraminava akaja pustik tate so nane love printipaske. 15, thanutne lokalune phandina. Akala phandina si phandina kola phandena o alava, alavenge grupe vaj vakarina thaj muthavena ovipasko than. Asavke phandina si kote so, misal. Arakhaja pe ano than kote so halem maro idž. Interjekcije. O interjekcije si napurmindune alava kolenca muthavjola o hačaripe, lošaripe, daripe, akharipe, umalune avaze thaj javer. Ko realiteti o interjekcije si avazi, vaj himime avaze, kola korkore na džanderena niso, numaj olenca muthavjona o emocije. O alav interjekcija avela kotar latinkani čhib interjicere, čhude maškar. O interjekcije, kotar olengo muthavipe thaj funkcije šaj te ulaven ano disave grupe, numaj amen disaven ka la ko jekh than olen ulava ko trin grupe. Interjekcija kolenca muthavjola o hačaripe, lošaripe vaj holi, disave olenda. Of, aj, hm, av, haj, uf, juha, ura, mm, thu, thaj javer. Ko dujto, interjekcije kolenca akharjola, čingarjola pe thaj odola kolenca denjola zoralipe, disave olenda. Hej, halo, o, pšt, mac, pili, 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 kuče, kuče, ja, ej, bravo, thaj javer. Onomatopejune interjekcije. O alava onomatopeja avela kotar grkikani čhib, onoma, anav, vaj alav, thaj poieni, keripe. Avazesta alav keripe. Kola umalikane avaze hramjona vaj vakarjona vaš te muthavjol čačipaja olengo haljovipe. Akala interakcije maj but lelona kotar o malikane vaj e dživutnenge avazja, thaj e čhibja vakaripaja emitirinjana ađahar sar ko drabarutne vaj šunodne hačarjola o avazi kova emitirinjola. Sar misal, e balal, vuu, pani, klok, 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 traktori, tr, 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 gurumni, muu, džukhol, ham, ham, bašno, kikiriku. Maj but onomatopiune interakcije vesnjona ano stripja, vaš te muthavjol hramipe, o maripe, khuvipe vaj javer. O vipje sar misal pum, plas, bum, zr, hop, fju, thaj javer. Partikule, lavorja. O partikule, lavorja si napurmindona alava kola vestinjona, ginjona sar alava kola šaj te theren, therena, javer, javer sintaksikane funkcije ani vakarin. Akala lavorja pere semnipaja šaj te zoralkeren vaj te purminen sahipaja o džanipe ki vakarin. O partikule šaj te oven korkore vaj javer alavenca ani vakarin. Kotar olenge funkcija, o partikule šaj te ulavjen ko disave grupe. Jekh, muthavipaske partikule, ake, misal, ake, ano akava kher bariljum. Ake, ake, akate mukljum o love. Ake, dikh so kergjan. Duj, čačipe muthavipaske partikule. Oja, si, va, sar, na, čače, ka, sar misal. Oja, ov si mo čhavo. Šunjem so ka ave ano bijav. Oja. Si but čorole roma ano sumnal. Va, va, ov džanela te khelel. Sar na, tahara me avava ka tute, tahara me avava ka tute. Ov čaček mangela te sikljol sogod. Adive avava ka tute. Trin. Negacione partikule, na, naj, nisar, sar misal. Na, nani čačipe odova so vakare. Odova so mange me naj kerava. Kobor mangljum nisar na pherdilo mo mangipe. Štar. Puterdo partikule kaj, sar, isi, sar misal. Kaj nakhe? Sar sian? Isi tut maro čhavenge? Pandž. Mukljaripaske partikule numaj, sar misal. Adive numaj tu šaj te khuve andre. Šov. Mamujipaske partikule efta, ama, si, sar misal. Me avava, ama tu te adžukare ma. Akli kane Romalen, adive agorina akate amaro sikljovipe, thaj tumen ma bistren te keren subscribe, share, thaj te putren o erzi. Amen manga tumendar jertesaripe, kana kera de jekh doško drabaripe, soske amen na čhinava o video kana kera, thaj akava si jekhe drabaripaja, dopsina akava video, soske te kere buti 15, 20 minute, ta na kere de jekh doš, odo vi nani normalno. Numen amen manga jertesaripe tumendar, soske tumen džanena so kana drabarela pe but, kerela pe doš numaj, amen sa odova so drabara mukha tumenge anglal te dikhen, thaj vi amen te na vakariem odova, tumen šaj ka dikhen. Amen manga tumen te džanen o čačipe, odoleske kera vi asavke video. Akana dži po dikhipe ko javer video.